Planeio com enfeite Planeio com adorno. Atrás, ao lado, à frente, à frente, juntou os pés. Rotação para a esquerda, recua à esquerda, flexionando a perna esquerda. Rotação para a direita, aproxima o pé ao pé da dama. Transfere o peso à frente. Rotação para a esquerda, juntando os pés. À frente, ao lado, juntou adelante ao lado atrás atrás cruze oito com flexão Planeo. juntamos despacio adorno juntamos outra vez atrás a esquerda juntamos os pés atrás ao lado à frente à frente juntou os pés rotação do tronco atrás com a esquerda flexionando o próximo pé direito, pé da dama. Uma leve transferência à frente. Transfere de volta, juntou os pés. À frente, ao lado, juntou os pés. Atrás, ao lado. À frente, à frente. Rotação, juntou os pés. Rotação. Atrás, com a perna esquerda, flexionando. Rotação para a direita, próximo pé da dama. Transferencia de peso a frente, transferencia de peso atrás, rotación del tronco a la izquierda, juntando los pies. A frente, al lado, junto. Atrás, al lado, adelante, adelante, juntamos los pies, rotación del torso a la izquierda, flexión con la pierna izquierda, rotación del torso, aproximación del pie de la dama. Transferencia adelante, transferencia atrás, rotación del torso, juntamos los pies, adelante, al lado, juntamos los pies. Atrás, al lado, adelante, adelante, juntamos los pies. Izquierda, atrás, con flexión, rotación con transferencia adelante, atrás, rotación juntando los pies. Adelante, al lado, juntamos los pies. Adelante, al lado, atrás, atrás con el cruce. Ocho adelante, flexión, planeo, juntamos los pies otra vez, adorno, ocho adelante, juntamos, atrás, al lado, cerramos. Adelante, al lado, atrás, atrás otra vez con el cruce, un ocho adelante, hacemos una base con una flexión, planeo, subimos despacio, adorno, ocho adelante, cerramos los pies, atrás, a la izquierda, juntamos los pies otra vez. A frente ao lado, atrás, atrás, cruze. Oito à frente, com a flexão na perna da frente, planeio, sobe lentamente, adorno, oito à frente e junção dos pés. Atrás, ao lado, juntou os pés. A frente, ao lado, para trás, para trás. Cruze, oito à frente, flexão na perna da frente, planeio, sobe devagar, enfeite, oito à frente, juntou os pés, atrás, ao lado, juntou os pés.